Ureuëng zalim hana hidayah. Cukup brat beurmasalah, tanyoe ureuëng beuriman taseungaja beurbuat sah, nyan zalim. Nyang geukheun zalim tateupeue salah, adak salah peubuet cit. Al-Quran bandum asoe nyang na dalam Al-Quran nyan ubat. Artinya, kerjakan apa yang ada dalam Al-Quran, tinggalkan yang terlarang dalam Al-Quran. Keu soe nyan, soe nyang ék? Rahmah. Wa syifa'u wa rahmatun lil mu'min, syarat beu ureuëng mukmin. Al-Quran tidak akan pernah menjadi jawaban, tidak akan pernah menjadi obat, tidak akan pernah menjadi rahmat lil zalimin, bagi ureuëng nyang zalim kepada Allah, ureuëng nyang galak that peubuet desya, nyan barangkapeue tapeugah hana jeuet peudeh. Yang ada bagi mereka itu setelah kita membaca, membenarkan, membacakan Al-Quran, tajak peugah bak ureuëng nyan meunoe, tapeugah bak ureuëng nyan meudeh, yang ada khasara. Mereka makin benci terhadap agama Allah. Ipeugah uduk watée teuh. Ureuëng zalim hana hidayah. Cukup brat beurmasalah, tanyoe ureuëng beuriman taseungaja beurbuat sah, nyan zalim. Nyang geukheun zalim tateupeue salah, adak salah peubuet cit. Tapeubiyeu-biyeu lé geutanyoe, taanggap enteng deungon dau. Alah meusigoe pih. Ijih sabe peubuet. Ha. Nyan keuneuk peumeu'ah lé Allah Taala, kan bagaih geupeumeu'ah lôn, sabab ilôn sigoe tok. Nyan ban tajak klaim. Itu bertanda kamu dicalonkan sedang menuju jalan celaka. Meunyoe tanyoe tajak peumudah-mudah, alah Allah Taala pih sayang geuh keu hamba, asai pajan tataubat geuteurimong saja. Nyan meunyoe lagée nyan tajak peugah, berarti tanyoe taanggap remeh, tajak peumeu'en-meu'en Allah Taala, han geupeumeu'ah lagi. Dan lé geutanyoe bék tajak peugah nyoe na watée keu tataubat, na watée pulan, na watée pulen. Le ureuëng geureuncana taubat, hana geureumpok taubat awai meureumpok ngon Malik Maun. Thor droe. Roh mantong na watée, na masa, na cara mudah geubri lé Allah Taala keu geutanyoe, maka jangan sia-siakan nikmat Allah. Ha, ya, empai ka geupeugah. Ureuëng nyang baca bismillah, ubat bagi segala penyakit. Artinya, meuubat ngon nyai lé. Na tanyoe na tajak rumoh sakét, ka ijok ubat, hanjeuet keu ubat meunyoe hana tabaca bismillah. Nyang keujeuet, oh, taneuk ubat, baca bismillah. Taneuk jieb ié, baca bismillah. Sabab ié ngon makanan nyang tanyoe pajoh nyan ubat keu tuboh. Meunyoe hana takheun bismillah, kadang-kadang nyan bertambah jeuet keu peunyakét. Oleh nyan mengkayakan daripada segala yang papa. Ureuëng gasien dalam dunia, gasien han seb-seb hareuta. Ataupun gobnyan gadoh geupeugah-peugah hana meurumpok bahagi, ha, ci teh baca bismillah beujai. Nyan bék na tanyong padum goe. Ha, bék teungoh kana ureuëng ya WA lôn, kana ureuëng SMS, biar ureuëng padum goe rantai kheun. Ha, nyan kusutot neu, kupeujambli babah. Hana geutuléh nyang pat padum goe geuyue baca, ubé ék baca, beuthok ié babah. Ha? Sabab ka mangat dia nyang paih kan? Meunoe ju tujoh goe kheun, teungoh tamat mat. Brok beujeuet keumeuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ha, ya, ha. Ho, geutanyoe, ya. Ha, ni maya, ya, teulat geukoh taloh pusat, ka tarajah geulepak beujeuet keumeuh boh pane. Geutanyoe bék taniet keunan, taniet keu ibadah. Ha, dan mendapat menutupi daripada neraka Allah. Ureuëng nyang le baca bismillah lillahi ta'ala, faedah. Nyoe ka cukup mangat baca bismillah kan? Tapi nyoe mandum tanyoe bermasalah. Meunyoe tanyong idong tiroe simalam padum goe na neukheun bismillah. Oh, meuleh na. Abéh le goe takheun, padum goe tapajoh bu. Nyan pih meunyoe na takheun. Nyo kan? Nyang taneuk tanyong pakon ék tuwoe teuh. Padahai tok bismillahirrahmanirrahim. Beurangkasoe jeuet ata nyan. Kheun nyang that. Pakon hana roh, hana geupeurôh lé Allah. Berarti meunyoe hana roh, nyoe keu tanda, nyoe tapeuyô droe-droe teuh. Ha, bék tapeuyô-peuyô gob. Ureuëng nyang hana jai baca bismillah, berarti alamat ini pajoh di nuraka. Hai nyang pak, oh. Pai na eu talong pak, oh. Ha, puat talong, oh. Ha? Nyang empat meutuléh, dan menutupi daripada neraka Allah Taala. Makin le tabaca bismillah, berarti kita makin besar kesempatan aman daripada apui neraka. Mang meunyoe siuroe simalam hana bismillah, meulhèe blaih geu. Nyan hana payah nuraka jih, bak dapu taduek biro kuah watèe teuh. Nah, saja lé geutanyoe ngat jeuet keu masalah. Óh lheueh nyan meunoe, ureueng nyang baca bismillah aman daripada ditelan oleh, nyan meunyoe teukeudi na beukah bumoe ataupun na longsor ini itu dum hai icok geutanyoe. Aman nyang keuneuk peugah, aman daripada, nyan aman daripada ditelan bumi, nyan bèk tapike iuet tanyoe tok. Iuet tuboh teukon. Kita tidak dijauhkan daripada segala nikmat Allah yang keluar dari, lagèe ureueng kheun keunan. Kai muboh jampli kah? Ka, pat, sapat ngon ukheue. Kai uet lé tanyoe. Kai uet lé tanyoe. Ha, teutab pula bak jambai tanyoe kon icong bak imuboh lam tanoh jih. Ha. Kai uet, kai uet lé tanoh tapeugah. Pakon até tapula hana tabaca bismillah kadang. Ha, meunyoe teukeudi tatem amai, insya Allah bacut-bacut akan geubri perubahan lé Allah. Dan tidak akan diubahkan daripada rupa manusia kepada rupa, dan han ditudoh geutanyoe dalam kejahatan. Selama geutanyoe mantong senang dan senantiasa lillahi ta'ala membaca bismillah, aman daripada fitnah. Tanyoe taduek lam donya nyoe peureulèe beuaman daripada fitnah, bèk fitnah-fitnah lé ureueng. Kiban cara? Yue jaga droe bak Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah tapeujok droe bak Allah. Allah nyang teuh, Ar-Rahman. Allah nyang peunoh dengan gaséh sayang. Berarti meunyoe geutanyoe ka tatamong, ka geupeutamong dalam gaséh sayang Allah, berarti geutanyoe akan aman daripada masalah. Nyan na masalah sapeue. Andai kata fitnah geutanyoe kan hana susah teuh. Ka peugah, ka peugah, ka peugah, dan ka pakat ngon-ngon beujai. Bahkan teuh intat kupi-kupi lam ureueng peugah. Makin brat dipeugah ka hék, ibai peugah ka meuri seumeungeup, itabi kupi lom. Dan até tangieng ka hék, ibai peugah ka deuk, taundang, tajak bi khandu. Nah, ngat ipeugah lom. Hana beungèh teuh. Hana sakét até teuh. Nyan meunyo lagèe nyan, nyan ka aman. Teuma cara ngat aman-aman lagèe meunan, nyoe lagèe ka geupeugah nyoe, beuna tatui seumayang, peulalè droe deungon bismillah. Antreuk pat laén ka geupeugah, peulalè droe deungon seulaweuet. Ilikot ka lheueh geupeugah, perbanyak membaca, ma nyang beutôi nyang teuh, hai mandum beutôi. Tanyoe nyang susah teuh kan, ayo aku beri kheun lé. Nah, tengok kheun je ka tinggai nyoe, tengok kheun nyoe ka tinggai je. Nyang beutôi nyang teuh lagèe yue kheun. Nyan ubat maséng-maséng. Meunyo han puléh nyan jih tameuubat nyoe. Puléh insya Allah. Hai dak tapeugah bak tajak bak barang kaho meuteuk lakèe ubat kan bismillah teuh kheun. Man na beda bismillah tanyoe kheun ngon nyang kheun? Hana, tagak nyan bismillah nyang kheun, tanyoe bismillah nyang takheun. Nyang beda putra awak kheun. I ureueng jih meudarah gapah ngon bismillah. Putra nyang geupeugah nyoe lagèe nyan. I tanyoe babah bismillah, sedangkan darah geutanyoe hana mubismillah. Nah, lagèe nyan. Dai tanyoe bèk dak teumiki meunoe, teumiki meudeh. Tanyoe hai teutôp, ha. Haba gob bèk ipeugah geutanyoe, hana mungkin. Meunyoe peureulèe bèk ipeugah lé ureueng, bèk lahé keunoe ureueng nyan. Phon kon jipeugah. Ha, di mantong lam rahim uroe jih, di taneuk jak keunoe idéh jipeugah. Teukeudeh lé Allah Taala kibai kah. Bèk ya Allah lôn kuéh inong dak. Man ék mungken nah. Beubinong raya teuka. Dum ka ureueng ijak meudaleh gara-gara geuta. Ha, manusia lam donya nyoe situgaih teumeugah. Geutanyoe geubi jaroe lé Allah Taala, geubi punyueng, geubi jaroe dua krek, geubi punyueng dua krek. Nyan nyang na mampu tôp punyueng. Pit mata tôp punyueng. Urusan peugah, peugah ju. Meunyoe gadoh tajak peusibuk droe teungoh ureueng peugah nyan, tarumpok peubuet teupeu. Tajak beuet salah. Tajak beuet peugah cit. Hana tajak beuet, peugah cit. Jeumot that tajak beuet, peugah. Até ka jareueng-jareueng tajak, na iem. Iem. Dumpui peugah. I tanyoe tapeugah keu gob, i gob ipeugah keu geutanyoe. Ha, maksud teukeudi nyang beurukon kan? Ha, beurukon itu nyang paneuk-paneuk tasok jilbab nyoe ka panyang-panyang, nyan na awak kheun. Enteuk. Mai peugah lom kan? Ah, watèe tapeupaneuk icah tu. Panyang pih salah, meutakoh tu jilbab. Ha, tapeupaneuk lom. Ha, cok. Ha, lagèe jih. Jak beuet awai jih. Ha, jilbab pih paneuk jih. Padahai ka lheueh tapeupanyang uroe nyan. Karena ipeugah meutapeupaneuk treuk. Hana iem hai mak meutuwah ureuëng bak peugah. Aléh pih peugah payah-payah that, tanyoe ureuëng peugah keu gob. Ha, teuma i gob kon geutanyoe, kon geutanyoe ka meunan cit. Bék le that tapeureumeun, karena kamu tak akan pernah sanggup menutup mulut mereka, yang insya Allah kamu bisa menyelamatkan jiwa perasaan. Na dua tangan untuk meuyueng dah. Tapeuklo-klo droe deungon donya nyoe, insya Allah. Ha, teuma kiban cara ngon aman baca bismillah. Bék ibaca lé abah tok, tuboh tanyoe baca. Watée tabaca bismillahirrahmanirrahim, nyan ngon perasaan tabaca. Watée tabaca ngon perasaan, maka akan dirasakan lé anggota bah. Nyan ka payah na tarekat. Meunyoe teukirim kiban payah na tarekat, cara baca, cara menghadirkan. Meunyoe teukeudi hana tarekat hana baca. Meunyoe ngon sering tabaca-baca tapaksa droe, insya Allah tanyoe aman cit. Nyoe lagée nyang ka geutuléh nyoe, nyoe ka geubi tarekat keu geutanyoe. Berarti nyoe dia kan tarekat nyoe. Ka, meunyoe ka geutuléh lam kitab ka. Meunyoe hana geutuléh, berarti hana geubi kheun. Nyoe ka geutuléh, berarti ka geuyue kheun. Bak soe kucok tarekat nyang keu bak ureuëng po kitab nyoe? Bèk bak lôn. Ha. Tacok saban-saban, ilôn inoe lôn baca, idroeneuh pih inan baca. Cuman terkadang-kadang watée tabaca lé geutanyoe na masalah, nyan teumanyong bak ureuëng nyang leubeh menjiwai deungon baca. Ha, takalon gurée-gurée nyang tuha-tuha nyang leubeh muphom deungon bacaannya.